Ija ogambire ahari ogu. Kachaina ebyo ebyoma ti byawe. Yes. Origye. Ahabwaki? Peterson oye! Ruhanga oye! Speed oye! Abeshongozi aba gospel naitwe twena oye! Wanogamba ki hati? Nangye ngu ogire nk'Omwoyo oku yaakukwasa, ogire akantu aku waagamba akakwasa kusasya Haza abantu. obwa Yesu. Bwonka Ehe. otaza kuruga aha manya nkaraara n'omwishiki omu kitara, no. Mbwe si hati kandi ebyo nibyo nyine kubanza. Apana. Ahabw'okuba Yesu akaizira abasiisi Abagalatiya mwenda nk'oku ahaiguru oku. Murugye. Mbwenu naanye niinyenda kureeba okukunda akachayina nk'oku ndi, muhanike ndeebe. Mweterere omu ngaro. Twena turi aha bwa Peterson na ki? Ebyo ebya Naro tibiriho aha. Naagira ngu na ki? Na Yesu na ki? Hurira abasiisi. Mbwenu nyine Uncle Speed aha, naanye ndiho kugumaho na munywani waitu. Kwonka eky'okubanza, noobaasa kuba ori aha otakarokokire. Mbwenu hurira ekigambo eki obundi toraagume nk'oku waaba ori. Haza nikyenda oyirire aha ahabw'okuba waaza enyima ninza kugamba ekintu nompa nantura. Obwo oriyo nobuurira. Amaarwa gabaire amaarwa Uncle Speed. Mbwenu twaba turi aha niho twine kugagambira. Nomanya ngu omushaija bwizi bwera asinzire yavuga emotoka yasinda yatomera yayecuruka ahansi omwitaka omunwa ogw'ahaiguru gwaruma ogw'ahansi gwacwekaho. Yatweta ati mundondere omunwa twaronda omunwa gwabura. Nahati. Ku gwabura yaagira ati, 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 twamutwara omu irwariro. Ku twamuhitsya omu irwariro, dokita yaamugira ngu amaarwa gamurengire, bakaashazireho akacweka bakakoramu omunwa, kwonka ngu ahweireyo nibeetaaga ekicweka ky'omuntu ekiri nk'ekigodo ky'empunu. So baatuma omukazi we, baashanga ngu nk'aha mbwenu ahari nya, nibagyeta nyaasha abatari barokore, mbwenu omuri Nyankore aha kibunu, baagira ngu nibasharaho akantu nibakakoma aha, omunwa nigugarukaho. Baashara aha mukazi we, baamuragurira yaataaha. Kwonka omushaija ku agarukire ku yaakira, ahabw'esindo yaajuma omukazi ati, Iwe nkakuzuga ente ikumi. Noomanya omukazi eki agambire? Agambire mpora, Ku nookimanya ngu omunwa gwawe n'ekibunu kyangye. Nyowe mpurire naahwa amaarwa. Mpurire naahwa amaarwa naagarukaho. Omukazi akakwera kabundi kashusha ngu yakushariraho akanyama. Ee, abwo naagira ati, Hati noogamba ki omunwa hati eki mbwenu mpurire naahwa amaani. Ahabw'okukunda ogwo omuzindaaro nigwenda kwirira aha rubaju. Omu eshaaha yoona obu oriyo n'okuba chairman LC5, twine kukunywana bukiri kare hati buriya ebyatwagi bikahwa. Nimuza kushutama aha foomu. Kukora ki? Mwana omunyenda. Hati abeshongozi nitwenda waguma watayo abantu babiri ondeete nyowe ndi owamazima erizooba kwonka ninguma ninkwata amazima nintaburamu akashuba kakye obuyaga. Hariyo ogwo omwana owahingiise omushomesa. Abashomesa bari aho oba ori omurokore oba tori murokore okora akasente aku bakuha okazaarisa. Akadaana aha buseeri hariya Kinoni, Kinoni ey'akazu. Omushomesa agiire, omushomesa w'omworo agiire kuteera omwana yaayanga. Yaagira omwana yaagira ati nonteera ota obwaitu twine sente? Ogwo ati waaba otakuteerwa tokuza omu kiraasi. Omwana ati mpa punishment. Ati kare hinga kuruga hariya obone kuza omu kiraasi. Aa omwana ati kambwenu abaana bahahinge mbahe sente. Omushomesa amweta ati nobaha zingahi? Ati tinkubaha emitwaro abiri bakahahinga. Ati izore. Ati mpa emitwaro ikumi mpahinge hoona. Omushomesa ahingire na hati tumutsigireyo kwosa nyamwazyo. Akalulu ka Kachina. Kulukuta, seleketa, kulukuta ninga hale Nyine amaani noza kwikiriza ngu nyine amaani Nyine amaani noza kukakasa ngu nyine amaani.